Lighted. Foto juga pun nasi di tabudi. Siapa yang dulu? Orang cari kejari. Orang Madam, foto. অবশ্যই করে না পানি পানি ওগুলো সীমা না करवा देंगे Like nang mani sal jotono saimana sang je Buphang ni hoite sang boni oxygen maui phaimani abo sang tawo oxygen plant test on oxygen plant khaina ni bagoi chini khom kharang bar hospital je khaiwi dongmani amo bebang ne Buphang ni mai domen phaibu han bangai chung Buphang kaina ni no chini o United Nations by declare khajak 5 tarik June o sal ni bising tei chung protect bosor ne chini hayung ni loge bo chung chini hai tipra sikincha haste ni lukurok na bu chung tei bi ever khaiwi Buphang kaina ni no tei bi important role na ni nangnai tani ke bosor por bosor chini water layer komai thangkha tolawa tei bu kologui thangkha tei crisis beleke chini tipra hai hasteo bu tuluk bare wi tongmani chini Buphang kai mani bisi ti no jeng bono bo rokha khai manai chini o important de no jeng tei bu lukurong ni thanibo sironi nangnai Buphang kaina ni je gurutto chini somaj ni chini lukurong ni je daitto tongmani no jeng sirowani nangnai tani ke hayung bai baksa chini tipra hai chikin te hasteo bu development belai ni thangha tuluk hi hofano jeng Buphang tawi nok tangmani dine din barai tong ge dine din je nok tangjang mani chini population increase mani loge bolong tuluk kamawi thangmani jeng omono
to kasoi maya borok bangman no to nok tangman no to sung kasoi maya kintu sung chini Buphang je jaga khali jaga tongbo a jaga bo sung bahai ke sepungui kailai mano bon bangui chung jotono chini ADC hafang thang school procession ang thang te joto civilian chini jawan tongnai rok phoji tongnai rok jotono chung te buskango chini plantation khainani Buphang plantation khainani no chung sak thalainani bagui lokurokni je saimaya ang tongmarok no ini hai chini je tabo ADC procession forest department te CRDF miligoi je samang khaimani oma haike buskang salobu sungteibu ok salaimani program no toro yaw phana sung Buphang kaimani je program no bahake teibu gobang kailai mano kono sung chesta nalaini nangnai sak thalaini nangnai jotono hambai খুম্বাই খে হয়েছে সেটাকে কিভাবে মুক্ত করা যায় সেটা কিন্তু আমাদের গান বাজনা এবং ভাষণ দিয়ে সমাপ্তি নয় এটাতে আজকের দিনে এই চিন্তায় আমি সকলের কাছে এটা প্রেরণ করব কেননা যে আমরা প্রত্যেকেই নিজের হাতে আমরা গাছ লাগাবো মাস প্লান্টিং প্রোগ্রাম এটাকে ট্রি প্লান্টিং প্রোগ্রাম বলছি যে আজকের দিনে এটাই আমাদের বিশেষ আমাদের গুরুত্ব দিতে হচ্ছে যে আমরা নিজের হাতে পরিবেশ দূষণ থেকে আমরা মুক্ত পাওয়ার জন্য সেই অভিজ্ঞতা নিয়ে আজকে আমরা সকলেই আমরা গাছ লাগাবো।